Khulumka jot ani video nai tongnai logo rongno tinin video ongkha kaisa request video si abongkha Chini Mwnai Sanjana Debbarma ni bagai chung social media rogo joto no nugui mankhana je Chini Mwnai Sanjana cancer bemar manjagoi busukke sakhamia ongoi tong abo chung nugui mankha Chini maya ganang da pohor tei Chini Bishal bai brongni blog toi rok chung joto no nugui manbai kha hingke tei Chini kha ganang maya ganang ti prasha rogo chobalai no tongo hingke abono phaidi chung khoksa khongnoi khai je suk mansak chobalai ano ang chuba kha je suk ani yak chungmani je suk mansak chuba kha iko obong kha boni mamani skenaru no ang payment send khayo hingkai baksa salaimani khnawo payment khai maya limit paijak ama khai rokhnai ne comment rogo nugui naman kha hingke aboni bagui no ang try khai mani oro no boni mamani omo scanner pho ke boni mamani oro no ang send khai mani thango kenrok babono je runa no chungoi tongoi roi maya payment khaina scanner nai togoi maya limit paijagoi rok tongka ke pan oro roi nai di oro send ongo hingke habtai tam sanai ani bakhao ma hai rokheno khangke belai kheno kobugoi rio ri phayo tamni hingke ani family osi omo hai ongjak ani cousin sister ani atoi ni bsajok ani atoi means ani mani bahanok apon bahanok ni bsajok no cancer bemar manjagoi osumsar no yakari thaka 2020 ho bo hingke yakari thango hingke abono nijo kuchungmani ang boi ko sorry hamyamang seongoi dong sorry abono nijoni family osi omo hairok ongjak ba nogoi tebo saimano a feelings bahayong tongkhana Chini Mwnai Sanjana ni buma song ongnai to ongonyo tongkha je buma bupha boni family members rok nogoi busukke je kha yogoi tongabo je nogo borok thuijangnai ba je samya sayongnai bono saimano abono ani cousin sister bo omo haikeno gorikha anke tabo bono to songmo thangai malia phro omo hai rok bo social media bai asuk godal jagya ba help rok bo sanlai jagya tei sannai chania ba boni kono saisima rok lia tamsanai cancer ni saima ka ke aboni pore hingke no sanlai santamni pore hingke bokusi kori kha kai choba lainam song phano omo hai ke kono choba lai malia kai tabo song Chini Mwnai Sanjana no to omo hai choba nani sheb rok mani tongon rok tamung no maya tongoi tongo hamjage khai rogoi tongo kai bono bo choba di hingke te kaisa kok ani family ono habano ani apon bai ani sibling boy bohaino bo osongsa no yakar mani 2026 ono thangnai 11 May ono yakaro 2 month siko tini bai ke ekdom 2 month kadrop siko hingke abono nijoni je sister tongnai rok joto se omo haike yakar bai klang thanga ani nok ni bai ani je atoi ni bsajuk song joto ani bai kokoi je tongnai rok joto se haike yakari thangbai ka ani slai bara omo hai kosto no saimanai sabatong abono norok bo je khanangoi tongnai rok ke chobadi angbo ani je mansak chobakha asukno tinin video no tei follow lia obo to kaisa request video si norok chobana mo songke choba oiman hambai।